pero tus días estarán colmados de amargura. De esa amargura indeleble que es la más pertinaz, la más duradera de las impresiones. Como el ciprés es el árbol que vive más años. Porque las horas de tu posible felicidad ya pasaron, como las olorosas rosas de Paestum no se abren dos veces en un mismo año. Ya no podrás jugar con el tiempo como el poeta de Teos, Anacreonte. Te resultarán extraños el mirto y el vino. Y donde quiera que vayas, llevarás contigo tu propio sudario, como el musulmán de la Meca. Morella. Pero Morella, ¿cómo sabes tú? Lo sé. Morella volvió la mirada hacia el lado opuesto a mí. Su cuerpo se estremeció ligeramente. Murió. Y no oí más su voz. Tal como ella lo había profetizado, su hija, a la que dio a luz al morir, no respiró hasta que su madre expiró. Vivió y creció en estatura y en inteligencia, y se convirtió en el retrato viviente de quien nos había dejado para siempre. Y la amé. La amé con un amor que jamás hubiera creído que ningún ser humano pudiera sentir en este mundo. Pero no pasó mucho tiempo para que el cielo de tal amor puro se nublara, y la tristeza, el horror y la angustia aparecieron como nubes precursoras de una horrible tempestad. Mi hija crecía en talla e inteligencia rápidamente, de forma extraña, inquietándome cómo desarrollaba su mente tan poderosa. Tumultuosos negros pensamientos se amontonaron sobre mi lacerado espíritu. Así tenía que ser, por desgracia, cuando no pasaba días sin que descubriera en aquella precoz criatura la potencia adulta, las facultades propias de una mujer. Podía ser de otra forma cuando de sus infantiles labios brotaban lecciones de experiencia y cuando comprobaba la aparición de las pasiones o la sabiduría de la madurez resplandecer en su mirada. Cuando todo esto llegó a ser evidente para mis espantados sentidos, cuando ya no pude ocultarlo a mi alma ni apartarla de estas evidencias que la estremecían, es de sorprenderse que sospechas de carácter terrible y perturbador se insinuaran en mi espíritu, o que mis pensamientos recayeran con horror en las insensatas historias y en las sobrecogedoras teorías de la difunta Morella. Arrebaté a la curiosidad del mundo a un ser que el destino me obligaba a adorar y que en el retraimiento de mi hogar velé con angustiosa ansiedad, y más aún todo cuanto concernía directamente a la criatura amada. A medida que pasaban los años y contemplaba día tras día su rostro puro, suave, elocuente, y vigilaba sus formas según se iban desarrollando, día a día descubría más semejanza entre la niña y su madre. Por instantes se espesaban esas sombras de parecido y su aspecto era más pleno, más definido, más perturbador y más espantosamente terrible. Podría ocurrir que su sonrisa sumisa se parezca a la de Morella,
Al fin y al cabo, era su madre. Pero tal parecido es más que un parecido. No aguanto que sus ojos sean igual a los de Morella. No soporto su mirada, que acaba penetrando en mi alma con el mismo e intenso, desconcertante pensamiento de quien murió. Su majestuosa frente, los rizos de su suave, sedosa cabellera, sus pálidos dedos, esos dedos que acaricio recordando a Morella, el timbre de su voz, cadencioso, grave, y sobre todo, esas frases, esas expresiones iguales a las que decía Morella. Encuentro en ello alimento para una idea devoradora y horrible, para un gusano que se resiste, que no quiere morir. Así transcurrieron 2 lustros de mi hija, que seguía sin nombre. Hija mía, querida mía, eran mis expresiones habituales respecto a ella, dictadas por mi afecto paternal. La estricta reclusión a la que la tenía sometida la apartaba de cualquier relación. Para ella no existía el nombre de Morella. Jamás le hablé de su madre, porque me era del todo imposible hablarle de ella. Durante 10 años, mi hija no recibió impresiones del mundo exterior, salvo las que pudo tener de su aislamiento. Llegué a pensar en bautizarla. Pensaba que así me libraría del terror. Pero dudo acerca del nombre que debo imponerle. Son muchos los que acuden a mis labios. Nombres de la sabiduría, de la belleza, de tiempos antiguos y modernos. Pero, ¿quién me inspira en estos momentos el nombre de la que fue mi esposa? ¿Qué demonio me impulsa a proferir el nombre cuya simple vocación hace fluir mi sangre a torrentes, martillando mis sienes, agitando mi corazón? ¿Qué espíritu maligno grita desde los abismos de mi alma su nombre? Susurré, bajo la bóveda oscura de una noche silenciosa, su nombre. Lo hice al oído del santo varón. Morella. Y qué ser aún más diabólico convulsionó el rostro de mi hija, cubriéndolo repentinamente con las sombras de la muerte. Ella, sobresaltada al oír Morella, alzó sus ojos al cielo, cayendo de rodillas sobre las negras losas de nuestro panteón familiar. Respondió: Aquí estoy. Tales palabras, claras, frías, penetraron en mis tímpanos, convirtiéndose en plomo hirviendo que perforaron hasta llegar a mi cerebro. Por muchos años que pasen, jamás podré olvidar aquel momento. Las flores y las viñas no las ignoré, pero la cicuta y el ciprés me cubrieron con su sombra día y noche. Perdí toda noción del tiempo y del espacio. Las estrellas de mi sino se apagaron en el cielo. Desde entonces, la tierra se volvió para mí tenebrosa, pasando fugazmente todas sus sombras ante mí. Solo veía una: Morella. Los vientos susurraban una sola palabra, y las olas del mar: Morella. Pero mi hija murió, y con mis propias manos la llevé a la tumba. Reí amargamente. Reí mucho cuando, en el sepulcro en donde deposité a la segunda, no había ningún resto de la primera Morella.